Luca D'Aglisma, aiutateci, la montagna di Santa Maria c'è stacchiù, c'è stacchiù, non c'è stacchiù, oddio mio, oddio, te vedi di là Raimondo, ehi, te vedi di là, che buon, no, che finì? No, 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 noi facciamo la brutta fina, oddio mio, oddio mio, oddio mio, oddio mio, oddio mio, oddio mio, non esistiamo più, non esistiamo più, oddio mio.